Byddwch chi angen rôl cegin a bocs! Dos â chi i ffeindio nhw rwan. Da iawn chi os chi 'di ffeindio nhw, ond peidiwch â phoeni os dydych chi ddim. Mae'n bosib i wneud y sesiwn hebddyn nhw hefyd. Cyn mynd i'r gofod, dyn ni'n mynd i cnesu i fyny, a dyn ni'n mynd i canu un bys, dau fys, tri bys yn dawnsio. Chdi'n barod? Un bys, dau fys, tri bys yn dawnsio, pedwar bys, pump bys, chwech bys yn dawnsio, saith bys, wyth bys, naw bys yn dawnsio, deg bys yn dawnsio'n llon. Rŵan, 'da ni'n mynd i canu pen, ysgwydda, coesau, traed! Chi'n barod? Pen, ysgwydda, coesau, traed, coesau, traed. Pen, ysgwydda, coesau, traed, coesau, traed, a llygaid, clustiau, trwyn a cheg. Pen, ysgwydda, coesau, traed, coesau, traed. Da iawn pawb! Chi'n barod i wneud o'n gyflymach? Pen, ysgwydda, coesau, traed, coesau, traed. Pen, ysgwydda, coesau, traed, coesau, traed, a llygaid, clustiau, trwyn a cheg. Pen, ysgwydda, coesau, traed, coesau, traed. O, oh, waw, wych, chi mor dda! Na i wneud o'n bach yn anoddach wan. Dwi'n mynd i wneud m, ysgwydda, m, traed, m, traed. Chi'n barod? Ar ôl tri, un, dau, tri. M, ysgwydda, m, traed, m, traed. M, ysgwydda, m, traed, m, traed a llygaid, clustiau, trwyn a cheg. M, ysgwydda, m, traed, m, traed. Da iawn! Chi angen eich tiwb rôl cegin rwan. Da ni'n mynd i chwilio am sêr. Da ni'n mynd i chwilio i fyny ac i lawr, o'r ochr i ochr, yn ôl, ymlaen, a rownd a rownd. Chi'n barod? Da iawn pawb! Dwi'n meddwl da ni'n barod i fynd i'r gofod rwan. Chi angen eich bocs i defnyddio fel roced i hedfan trwy'r gofod. Gewch chi defnyddio tedi neu gewch chi ista ynddo fo os da chi eisiau. Off â ni! Deg, naw, wyth, saith, chwech, pump, pedwar, tri, dau, un! Rwan, da ni'n mynd i symud yn y gofod. Ac mae'n gwahanol yn symud yn y gofod, yndi? Mae pob peth yn mynd i fyny ac i lawr, a da ni'n mynd rownd a rownd, fel hyn. Da iawn pawb, symudiadau hyfryd yn y gofod. Rwan, dwi eisiau chi feddwl am estron, a sut mae estron yn symud. Y wynebau ffynnu. A sut mae'n bosib i chi creu estron gyda'ch oedolion. Mwynhewch! Da iawn pawb! Wynebau ddoniol iawn! Mae'n amser i ni hedfan yn ôl rwan, yn ôl i'r ddaear. yma wedi blino lan. Dwi'n siŵr bod chi wedi blino lan hefyd. Amser i ni ddeud nos da. Nos da! Nos da, casgaca o a nos da, welai di bore mae pawb yn ei gwaed yn agor i ho ho. Nos da mawr. Heno, heno, heb lampas. Heno, heno, heb lampas. Dim a dim a dim a heb lampas. Dim a dim a dim a heb lampas. Diolch yn fawr iawn i Blas a Pontio am y gyfle i wneud y fideo hon i chi heddiw. Cofiwch, dal i greu!